Mama, 10 000 deydi, dostlar. Dostlar, sabır. Yo'q da, Feruz. Dostlar, sabır qılıń, go. Efirdami? Kimni друзья sida? Dostlar, sabır qılıń, go. Ekenda, kimni Má, dostlar, sabır qılıń, go, kettik. Mıńnan go, dostlar, kettik, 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 kettik. Qo'shish kerak. Dostlar, mıń, mıńnan go. Sabır qılıń, go, dostlar, kettik, давай, kettik, go. So'ng hech emas. Má, sabır qılıń, shıqpaydı, dostlar, bizde, ya. 10 000, 10 000, ya. Qilamiz, ket. Бля, dostlar, ana ótse, пипец bolamız, dostlar. Dostlar, wa, Gáwhar opa! Og'alar, ular o'tyapti, og'alar, ular o'tyapti. Urush kerak. Urush kerak. Gáwhar opa. Boringlar, yordam qilinglar. Dostlar, bitta qaldı, go. Hay, bitta qaldı, go. Bitta yordam. Ana ótti. Voy, Ana ótti, o Alla. Go, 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 dostlar, ótinish, kettik, go. Бля, ana ótip ketti, dostlar. Ana ótti ma? Bitta qiz uryapti, xolos. Bitta qiz? Bitta qiz uryapti, xolos, ozgina ursak o'taydi 2 xga. Go, давай, 5 x, go, давай. 5 x, go. Dostlar, qoy. Do'stlar, лайк максимум. Bitta qiz uryapti, kimdir ikki Kim ol, sheshe? O'tib ketadi. Voy. Og'alar, давай, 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 давай. Og'alar, go. Ay, uryaptilar endi. 5 xda uryaptilar. Давай, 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 лайк, поделиться, лайк, поделиться. Атила, братан! Хорош! Babi, rahmat. Adila, rahmat, Adila, rahmat. Do'stlar, лайк, дух bermaymiz, лайк. Og'alar, лайк, давай, go. Asiya, sizde 5 x neshew qaldı? Birew qaldı ǵoy, ya? Ne isteymiz, qoyamız, dostlar, qoyamız ba? Этот, Atila, братан, sizde 5 x birew bar sizde, ya? Dostlar, qorqaman men просто. Má, házir bir utılsam, meniń házir kótim dáredi men házir просто shınman. Ya, qoysın, ya, birew, ya. Asiya, Asiya, qoyshı, Asiya. Efirimga ulagan. Asiya, qoysańshı, Asiya, qorqaman men, Asiya. Asiya, qoysańshı, ótinish, Asiya, ótinish. Asiya, qoyıńshı, kettik. Go! Kettik, kettik, kettik. Yana 5 x qo'ydi. Yana 5 x qo'ydi. Voy. Yana 5 x qo'ydi. Ursak bo'ladi, tog'alar qani, давай. Og'alarimiz qani, давай. Adilaǵa raxmet, Toxa. Go! Emel, raxmet, Emel. Atila, братан, kirmey atır ǵoy, oybay, братан, kirmey atır, братан. Ádemi, ádemi. Oldindan, azaldan bilaman. Bitta gap yutishda-da, bitta yutsalaring qochib ketadi, og'alar. Bu ishmas. Mayli, hechqisi yo'q. Balkon от души. Rahmat, jonlaring sog' bo'lsin, hechqisi yo'q. Ayt shartingni. Ayt. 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 Қазақ сила қазақ. Túsindiń be? Қазақ сила қазақ. Ey, túsindiń be? Sen meni yo'g'imda o'zingdan ketib qolibsan. Atila, ekewi Atila. Házir bizde Atila, братан, bizdegi sońǵı bor, братан. Ekewin qosa shıǵamız. O'zingdan ketib qolibsan. Hali bitta raund bor. Men ózimnen men ózi ketip qaldım ózi, mine, mine sheshe. Mine, men ózimnen, ózimnen, mine ózi. Shartingdi. Shartingdi. Mayli, ayt, ayt. O'zingdan ketib qolibsan. Ayt. O'zingdan ketib qolibsan sen. Ayt. Shartingdi. Ayt. Ayt. Shartingdi. Joylashadi, joylashadi. Birinshi variant. Ayt. Birinshi. Ayt. Shartında alsın, полный. Boyayam berding, Sampo. Endi Sardor, aka, мужик bol. Qara, yo'q, men мужик man. Qara, eshit. Boya berding, boya bitta raund berding, a? Endi bu raundga ham shu shartni berma, boshqa shart ber. Yo, menda yo'qmi shartlar? Menda boshqa shartlar yo'qmi? Seni shashıń ósip qaptı, qarawma. Men seni hozir sochingni olaman. Ishonma. Bu shotingga, bu anoningga ishonma. Men qaytdim. Endi tushingga kiraman. Seni tushingga kiraman men. Ishonaver. Tushlaringga. Колорист, я тебя изменить буду скоро, брат. Колорист, я тебе сделаю измену, колорист. Он скоро пришёл. Ayt. Ayt, hali ko'rsataman. Ayt. Да. Ayt. Birinshi variantım. Ayt. Ya, doslar, aǵalar, bul waqıt bir qattı bir doslar ne isteyik boladı, ya? Doslar, bir qattı sındırmay-aq qoyıń, ótinish, betine alsaq, betine. Давай, betine zero jazıń, doslar, ya? Qattı sındırmay-aq qoyıń. Чё, похуй, похуй, давай, Begeli. Ya, tıńda, Begeli. Begeli. Birinshi variantım, birinshi variantım. Bitta paket nosvoydı alasıń, awzıńa bárin quyasıń da, bitta búytip aynalasıń, katta búytip aynalasıń, búytip awzıńa turıp, давай. Ol birinshi variant meniń. Ekinshi variantım, basıńa eki shtuk bang sındırasıń, shesheń. Blok bo'laman, Sampo, blok berayotgan shart berma. O'zi akkauntim xilla turibdi efirda. Xop, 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 xop. Ekinshi variantım, ekinshi variantım. Nasıbay menen shampundı ekewin aralastırıp iship, bárin jep qoyasıń dep. Al, úshinshi variantım, úshinshi variantım. Kelin salam. Всё. Kelin salomni boya ham berding, boshqa variant ber. Do'stlar, Bo'ldi, bo'ldi. Последний raund. Akalar, olim, 3 kundan beri efir qilganimiz yo'q. Jonlaring sog' bo'lsin. Shuncha поддержка qilyapsizlar, Alloh rozi bo'lsin. Поделиться qilinglar. Uchinchi raund, oxirgi raund. Bitta yutsam sochini olamiz. Bitta yutsam sochini olamiz. Мужик bo'lsa oladi. Atilla aǵa, shıqpańızshı, aǵa, sizde ǵana bar eki júz pes, aǵa. Siz shıqsań utılamız ki, aǵa, siz qoyasız pes bar ekewińiz, qorqaman men, sońǵı batıl. Faqat yutish kerak. Men qilaman shartini, men qochmayman. Men qochmayman. Ayt. Boldı, bar, bar, úsh kelin salam. Uchinchini almashtir. Boya Úshinshi variant, qasımda alasıń, полный. Всё, бар, иди. Qochni ham boya berding. Qochni ham boya berding. Onda úshinshi variant, polǵa tıshasıń da, bolıńdı alıp, betińe jaǵasıń. Всё, иди. O'zing qila olasanmi? O'zing qila olasanmi? Qılam, sheshe, tısham men, sheshe. Bo'ldi, eshit. Qara, do'stlar, polga tichaman deb aytyapti. Qoshimni olaman, sochimni olaman, qila olaman deb aytyapti. Agar qaytarib bersam, qila olmasa, onasi so'kinmayman, bilasizlar, bo'ldi. Anaw az, anaw az, anaw az, az, anaw az. Sonıń bárin salasıń awzıńa. Bárin awzıńa salasıń da, bárin salıp awzıńa bitta aynalasıń, katta bitta. Sal, quy, bárin, quy, quy awzıńa bárin. Quy almańız ki bárin. Quy awzıńa bárin, hammasın. Quy, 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 bárin quy. Bárin quy, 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 quy. Bárin quy. Qáne, adi, adi. Adi. Bol, aynal, aynal. Kórdiń be? Oxirgi raund. Shoshma. Shoshma. Shoshma? Ne shoshma, sen shoshma? Ya. Tur, shosh. Да, dostlar, sońǵı raund, sońǵı raund. So'nggi raund. Последний raund, это oxirgi raund. Qani, bir boshga bir o'lim. Agar bitta yutsam, bajarib beryapman. Dostlar, házir 10 mıń adam layk basamız, házir 10 mıń adam, ema? Ema? 10 mıń adam layk basamız. Dostlar, полный házir layk basamız, túsindiń be? 10 mıń adam layk basamız. Bitta yutsam, sochini qoshini. Bas. Bas, go. Trevoga! O'g'illar, hamma layk. Ekranni qizdiramiz, давай. Ekranni qizdiramiz. Layk basamız, go, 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 go. Layk basamız, go. Ey, ey, bosta bas, ey. Layk basamız. Bos, ketdik. Layk, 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 layk. Bir boshqa bir. Og'alar, ekranga. Do'stlar, layk, давай, go! Ketdik! Do'stlar, ekranga. Do'stlar, ekranga, ekranga layk bosamiz, давай! Sońǵı raund, dostlar, sońǵı raund. Bermaymiz, go! Dostlar, sońǵı raund. Soqol ketdi. Yo'qotayotgan narsalarim. Saqal ketti, nasıbay ketti. Hamma layk bos. Dostlar, kútemiz, kútińder, asıqpańdar, asıqpańdar, kútemiz. Házir Atilla aǵa házir ózim aytaman aǵa, ya, sol gezde birewin qoyasız, потом sońında birewin qoyasız aǵa, ya. Ekranga 1 minut. Hamma ekranga 1 minut. Dostlar, toplarǵa tirkelemiz, dostlar. Top 1-ge, top 2, top 3, dostlar. Atillaǵa, Samatovqa, Gawharǵa, dostlar. Umıtpaymız, 10 mıń adam, dostlar, tirkelemiz. Ótinish, dál házir. Ótinish, dostlar, basamız, kettik, go. Akalar, sochini olib yuboraylik, sochini. Sochini olaman. Agar olmas Qazaqlar meniń shashımdı alǵızıp qoyıp, qarap otpaydı, gush, túsindiń ba? Do'stlar, bos. Meniń shashım óte qımbat bahası, naxuy. Quwadı ekenseń, вообще. По-братски, bitta. Birlashaylik, hamma layk, поделиться. Hamma, go! Да, там снайпер, там снайпер. Там снайп, там снайп, dostlar. Там снайп, там снайп, dostlar. Layk basamız, go. Распродажа О2. Успейте! Kútemiz, kútemiz, layk basamız, go. От 1199 тенге. Adaydı bári. Ey. Layk basamız, layk basayıqshı bárimiz, go. Layk basayıqshı, давай, go. Layk basamız, go, layk basamız. Бля, ana skorost kelmeydi, ya? Ne isteymiz, oǵalar? Skorost kelmeydi, ne isteymiz? Как kúteyikshi, kútińder, usılay qoyıp qoyıpsız. Aǵa, qoyıńız, aǵajan. Aǵa, qoyıńız, bes qoyıńız, aǵa, kettik, qoyıńız, bir shtuk qoyıńız, bes qoyıńız, kettik. Sochini olaman. Qoyıńız, aǵa, bir qoyıńız, boldı. Hamma layk, hamma layk, hamma layk. Yana 5x qoyıp aldı. Asqırtcha. Asqırtcha. Ay, nege úshew qoydıńız, aǵa? Bular, ha? Oybay. Astana, Andijan. Ay, ne bolıp ketti, neshe bolıp ketti? Давай, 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 давай. Do'stlar, давай, tog'alar kerak, tog'alar. Solishga oladi. Давай. Toxa, Ádil aǵa, Ádil aǵa. Usta, sońınan kirgizemiz, sońınan kirgizemiz, go. Rus от души, брат, kirmey atır, kirmey atır, go, go, go. Go. Kirmey atır ǵoy, Ádil aǵa, kirdi, kirdi, kirdi. Go, go, go. Ádil aǵa, raxmet, Toxa, raxmet. Kirgizemiz, go, kirgizemiz, go, dostlar, kirgizemiz, kirgizemiz, go. Kirgizemiz, go. Ádil aǵa, raxmet, Ádil aǵa. Azeke, raxmet, Azeke, raxmet, Azeke. Dostlar, kirgizemiz, ket, 5x, go. Dostlar, mınaw sońǵı 5x, bárin kirgizemiz, go. Sońǵı raund ketti, давай, go. Raxmet, Jaras, raxmet, Jaras, kirdi, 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 go. Emel, raxmet, Emel, dostlar, kirgizeyikshi, go, dostlar, Bek, raxmet, Bek. Dostlar, брат, kirgizemiz, go. Kirgizemiz, sońǵı, dostlar, sońǵı, bitti, sońǵı. Go! Jaka, raxmet, Jaka. Kirgizemiz, kirgizemiz, barınsha kirgizemiz, go. El Patron, братан, raxmet, братан, El Patron, El Patron, El Patron. Janka. Do'stlar, do'stlar, biz endi boshladik. Biz endi boshladik. Ey, erkalanma, erkalanma. Erkalanma, erkalanma. Erkalanma. Chunki ular, chunki ular ham vaqtida shunday tarbiya ko'rgan. Erkalanma. Erkalanma. Shartingda. Omadingni bersin, молодец. Молодец. Ancha-muncha o'zingga Я бан ушёл. Ancha-muncha, ancha-muncha o'zingga kelib qolibsan, молодец. Omadlaring bersin. Ayt shartingni. Ayt shartingni. Ayt shartingni. Shartingni. Saǵan házir bir-aq variant beremen, shashıńdı alasań. Иди, всё. Ya, ya, sochimga teginma. Birinchi raundda sochimni berib bo'lding. Sochimni berib bo'lding. Mana soqolimni olib tashladim. Soqolimni olib tashladim. Soqolimni olib tashladim. Дух berish yo'q. Qilaman shartingni. Qochib ketmayman. Shartingni ayt, bo'ldi. Men, qara, 60 kun bo'ldi. Sampo, 60 kundan beri endi kiryapman. Bitta ham donator yo'q. Oddiy layk bilan o'ynayapman. Mayli, omading bersin. Hammaga rahmat. Layk bosib o'tirgan insonlarning hammasiga rahmat. 3 million layk bosib berishibdi mana uchta raundda. Jonlari sog' bo'lsin. Ayt sharting. Shartingni ayt. Bu hali boshlanishi bu. Bu boshlanishi. Bu boshlanishi bu. 6, 2 oydan beri kelganim yo'qman. Begolovda yuruvdim men. Ayt. Birinshi variant. Dál házir barasań da, dál házir barıp, artqa barıp, siyeseń putińa, boldı. Всё. Putińa. Mana qayerga? Qayerga? Dál házir, mine. Qara, qara, mine. Qara. Qara, qara. Bersin da. Birden putińa siyeseń, всё, иди. Boldı. Aha. Ikkinchi variant. Al birinshi variant. Al ekinshi variantım. Ekinshi variantım. Ózińniń qoltıǵıńdı óziń jalaysań, mına qoltıǵıńdı 10 márte, mına qoltıǵıńdı 10 márte, всё. Qo'lim yetmaydi. Qo'lim, mına boshim yetmaydi. Yo. Al úshinshi variant. Bu бутылка otırasań, tike qoyıp. Иди. Butilkaga sen o'tirgansan, men o'tirmayman butilkaga. Butilkaga sen o'tirgansan, men o'tirmayman. Нормальный shart ber, chiroyli chiqib ketay. Qilib chiqib ketay, qochib ketmay, chiroyli qilib ketay. Ayt. Nostı qolıńa quyasań, nostı. Quyasań da, kóziń ishine salasań, ishine kádimgi. Nos salasań. Nos ko'zni ko'r qiladi. Yo'q, sen ko'z bilan o'ynashma. Bilmeymen, bar. Ko'z bilan o'ynashma. Ko'z bilan. Kózińniń ishine quyasań, nos. Ya, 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 nos, nos, nos ko'zni ko'r qiladi, ko'zni ko'r qiladi, yo'q. Onda духи есть, духи есть, духи есть, духи. Al. Духи есть, да. Да. Qara. Birinshi duxiydi awzıńa sebeseń 10 ret, murnıńa sebeseń 10 ret, kóziń ishine sebeseń 10 ret. Всё. Ashıp tur. Duxi ham ko'r qiladi, qarang, duxi ko'r qiladi. Bilmeymen, bar. Ты мужик вообще, ты мужик. Ey, duxida spirt bor. Spirt ko'zni ko'r qiladi. Нормальный shart ber. Men sog'lig'imga shikast yetkazma, ziyon yetkazma. Men endi oilamga kerak insonman. Men xalqqa kerak insonman. Нормальный shart ber. Нормальный, qilib bo'ladigan. O'zing qilolmaysan. O'zing qilolmaysan. Men qochmayman, yo'q. Qochib qilma deyapsizlar, yo'q. Men qoch Бүйтейік, aǵalar, oǵalar, давайте mınaǵan jibereyik, doslar. Boldı, endi keldi, doslar. Shınımen. Ya, doslar, jibereyik, doslar. Bul erteń qashan kúsheyip ketedi, ózgesi maǵan, doslar, ya ma? Чё там, Atilla aǵa, чё там, Ádil aǵa, чё там, ne isteydi maǵan? Samatov, Rus patan. Ya, jibereyik, ya. Ya, bawırım. Sardor, jaqsı, bawırım. Shart yo'qmi? Молодец. Omadingni bersin. Menga qara, Sampo. Ha. Bu проверка akkaunt. Erta o'zim bitta yangi akkaunt ochaman. Ertaga. Sardor, men seniń kelgenińe men quwanıp turman, aka. Men quwanıp turman, katta, quwanıp turman. Молодец. Bawırlarım, hurmatdasizlar, давай. Biz ekewimiz degen legendamız ǵoy, El Klasikomız ǵoy, El Klasiko, haramı. Men so'kinolmayapman, so'kinsam blok bo'lyapti. Shuning uchun. Men Real Madridpen, sen Barselonasań. O'g'limsan sen meni. O'g'lim, ishlaringga omad, gazini bos. Давай. 71 deyip atır ǵoy. Всё, 5x ta bitti, bári bitti. Oy, Alla.